moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakirundekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. NdiziTV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. NdiziTV obwensu bw'omuguzi. Shinsani sato chawono botukomo nchomuligera na ukone ndonsi ya sobereta se maragoba yabono chinga kichengo kukwaligania SMS mangana majia yaro kumanyikati yari to abereta kukwaligania kurose mambia yarenge ntambe weka chinse chiga bono chawono maragoba nyare kumanya mangana majia senchira yobo ikerano anemo nabari kibaito rako ya sangira kurochingo ngo chonsi ime na isiko yorgongo rwose stariki komne mu mutinyo gatano limo mwaka w'ikiri bubere na merongebere na mange habeire Kaokarekana aito kuligerera na kumurekera litukuria lero lia Jumaine inyirabono kerobo choli borango korekana anembona sensemeria ba director bechai ni gawani bagendrete kuburwa kone kibuna ngochora baraba director bali baraje kubekereneria kerengere kyabo anemonko nyargo kinia ekemergie chai anemono aiga ase orgongo rogusi na mangata kumurekera asobeme kuro chinsem kero keribon litukuria lero kati ya ba director banyora certificate no gwanchirwa kurwa sekombekeri ki IBC kyo kuria bocholi yobo sariki merongebene sato umutinyiga ngogatano na limogoze junior ekerobo chori obo chokalekana matukabiro kwa bosi bo chosomwe budget y'umwaka w'ikiribu n'emeronge nene uko mwaka w'ikiribu n'emeronge ebere netano mwancho muligerya ngaina to ya tobulito ase maragoba yabono no boigo kwegerera ku mwana w'eskuru ane monekero kali gati y'ababunga bakwanengane yo na boigo mu Women Rep County ya Kisii Dodge Nyatoto niganya rekoboria endagara y'eskuru Ose feeding program egendere ase chisukuru chionse ngati yali atokuchikumulika asa yomunanda mange nabokondra kutubwati agwetere nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook nabokotonyara buna NdiziTV News digital nabogensemeli ya YouTube nabokotonyara buna NdiziTV News tubasukwe bango tubwati gwetera se website yetu na mutambe www.ndizitv.net nyakonyara yomunanda mange litokubwatira nere gwetera somo no wimanyelio igakoro kwa Lydia Mosekera kali Petro na mukira akone kichibicha mulita wekere asenchira bwendrete litangani kigima tonyara mangana yo senchira yoko ya chuta timanyi dinga Kenya bawo badete tumali akibamanyuja kokoligazi abantu kutia makuri chinsemo chenya ora Kisii Central County ya Kisii mega yomutu West makuwera enyumba yabo achande kire sama toka matambe igonkwa guranse
ande tikabagandira gokonya abande abantu bali no bali machimisana sense ya Kenya gochigokonya gokorwa se kiombeke mukuru wa Amerika ikibono gya konyera abantu chinsemo chenyanchwa agokire sana because IBC yankilire gochakorwa ndekeroge kyobo director obochori baba director gochigokorekana stariki ya 27 sata somo chinyo yo IBC nigo yabancheire abarwandiri yabo asa yomonenda mangesa nanso ikabono twemenya senchera yoboy kiranetera nenche nkoro kwa Vincent Onyancha Nikotoko chaka namona sengane rengete okuru kwendagara chiskuru go feeding program yibono yabreke kolekana kolengana no women rep county ya Kisii Doris Donya Totaburi ni ganya rekobori gati ya bunge ko ne kibuna mbaba se gutugutera rengana yokuru go kwendagara chiskuru sogote yabone nchire miranya rekonyara go konya gati ya bana bali bakuru chinga chintaka rekonyara konya rendagira ase skuru Doris Aburi go kwana alitukulia rekuru sama ya bunge ya Nairobi imenye county ya Nairobi ni gate rubune ndagira ine rekonyara koira gati ya borkiwa konyara kwenda chiskuru naboni gaberga kure umubeka no gocha ase constituency ya Kiharu abwaso bunge ndini nyora kurwa na gote yabune nseme uni gobono agendra to krebia ase nseme chiseme chi abantu abane ko bwatkane ndagere kure gwa ase skuru nigate no kure kwendaga na ukuranya rugosira masomo anemono a sorogongo rogusi omanyete bintombire basic aro mwana nchata bwenere tikuborwa ebintombire basic otango bana mbali kobogoli metungi bakwira amache sukuru otangondagira teri kobora bakenya ekiagera chinsemo chiri embule gotubuya buna gusi buna Kitale buna Western otange serikali ge university tiororo ebegete amache akumule ruchindagerechi endagereta bwenere tukobora chipara otango chipare chire nywe omonto chagete formula okorosi echiro etabwate estima echiro etabwate nyomba bakogenda ya kibara ebinte bibire basic bono omonto yogocha ne idea nga chibese chiendagera chi abana chiri bakoliere sukuru chirusigu ndindi nyoro iga nachete program yayo omaito ndindi nyoro chipali chiro siri chionsi chiweteka abantu bagoswenena ndindi nyoro iga chagete program nga kira Friday abana bali chabati imomanyete nga Kiharu constituency okonyoro omongina bwate miaka 30 no mugaka bwate miaka 40 bakweni roll kogende sukuru okobecha batiri banyore Friday ekerenda gerero abante bakweni roll abane bagosoa egere ba concentrate basoma bono nebo mugaka yoro cho bwate miaka 40 ochire geranyore chabati yandindi nyoro tokonyoro so migukolikerieta nonyena abane bategete banyoro mwibuli omanyite kolika illiteracy ruororo bono intulika toko encourage abana baito baso school igotoko ba discourage ngobate marusiri oyochete ne idea yo korusi chibesa sabana bakuragire school nonyenche donye tikonyora tinda feel program ye mono ekiagera nkororande nchara nechire okero konyora chingende chigo cha serikali no mochera abantu bakuminyoka eye koro kenchara nero so tiga abantu understand ibintu bire basic ebintu biri omonta bwenere tokutwara into atema kora babolere ebintu ebikagusi tokataba chichire chisalegete chipara abantu bakakwana okoro tigata tokataba lende tigatokire torero gosi chipare chinchinche ngolengi amaraika achire mwachengire so for now school feeding program eketali discussion y'abantu babwenere tokukwana ekinege ndoke bwenere tokobororo express talibone gatokocha kokwa chinse chinde chibwenera tokokwana buna bakoros chindege chestima chitreni chestima intubone tokokwana ebintu biri analog ebintu biri byakare bimyaka emye mo yetire moyiga kairekere sukuru amabere my friend boniga ndagera gakitigera ne ase chisukuru buna yaringe abana baragere ba concentrate basome buna into abangina twakura parliament tokateba abana baegu chisanitary towel every primary school na abana ba JSS mbanyolete bone segiyende tokobeka na abana be secondary na barabu banyore igoto nyaro ko indorori abana banga si school abana basome akito chake kukwana chindagera boniga igantu ikesabale se to bangete gochi ngajenda yetu nendagera tokukwanire ganto keroche boli igatwakwanire goro yabanyagitari aba yabakokonya abantu chinyagitari twakwanire goro yechinchera chiekerero chyo gosimeka chindagera chikwa
Na gotigana yuno moncho murigerio kabero mu MC we godi ya Kiogoro Samuel Apoko niga kwa negoro ya mangana lengte finance bill jubone go chiwa kero chukura lichokolera misi aswe bunge Apoko niga atebere serikali nerengeti konyara gote finance bill ya sokolenda atebere nchire mura chokonyara kwirira omo Kenya gotwara muzigo muri tokobwatekana nebango na gotebuna na boy serikali etachokera ni umurobiro ya bottom up economic approach kwani chukolia rokoro somagani yamo imejo mo chobo songa se county ya Kisii Apoko niga nyara koboria wabarai kurwa sorongora usia na babunge kone kibuna ngo tugutera wale finance bill ya gotebuna iracho kunyobo gima ane mono gochia asabanto na gotebene nchire mu yokonyara kwirania abantu bali bokonyara once maiga kubatkana nebango iracho comment agotera ase finance bill yo ekerengero like finance bill number 1 ni kinta irego tabi hantu baminda bagusi mumanyega twanje ese kerete finance bill kenenge turate ni nabegweta but inchena hapo kuna mambo ndio tanga bintu binde nebi mbiro birebye ntoko tanga finance bill ngani erebe or something bintu binde mbiro birebye lakini birebye bibo kuna common ma 90 years ari ubo mabwaba amatwalo sabanga bachumba bayi nyasaba kune moka mtu ya census mo chikorere amendment na bono my brother se mami to moko ngwachira ngakyo comment mo ga tukusigine kyo ka bantu bagwike ngakyo comment bintu erori nanje nimbadero erori nanye gorete kana je tax nkona chane insurance and again ngakyo ko yakane bisi okono goita uchumi completely utari ko konya bananchi nebintu bibi ngakyo ko tax ngakyo atwara after cha watu ko mono ngana ndo tax okurwe bango na money county kurusire bango ndo tax ni national. What is that? Gonna wanna the only finance bill as things stands. If there is no amendment, the teleconiaje. Lakini if the amendments are going to be done, they are not what to go. Lakini ndawa chumba na utwara ko sabanga nyasaba kune bali gere na baro amendment chiko. Lakini nya amendment chiko ko na baro tukabate nena banai. You know, previously we have been saying this. Na wana nje kana renge mochumbe ga for the last 2 terms there was money circulation ga. Abantu bandi bakaronga to play mo mugabana ule. Nonye ni ga onye depending bills ya kaniro. Nonye njiri genuine. Tanga money circulation inchira tanga biashara bills. Lakini wana kwa nyoro monto ga sabete roni akabete biashara akasabe roni akakorere gasi njanya gwakanu for the last 2 years. What do you expect? The circulation down of that business. Gotoro ko sabanga ki nonye pending bills chile counties chaka. Nonye national government chaka. Number 2 tiga umheshimiwa business council the president ame sure gentari yete chire saba Kenya ngakoira ni the cost of living yaba Kenya chense anyiranise tari yokomenda kuchiko numusani na gotigana yoro moncho murgeria karokeria oboshoro oba director bro berisari kemeronge benestane sato chomutinyo gatano limo ane muna sense melie chani ogati yabwatane na bayigo bali bamerete ege amate ekerogekyo bagendreta ne mono chikambeni chiawe chacha kawende tukolia lero magaje kyombe kirikyo chyokoria bochori obo IBC konyara gwanchira kati yabwatane na bayigo barwandre a sense meyo ya nyamubonya matuta West Mugrango na bogani seme cha Nyansiongo konyara gwanchira ko certificate bene go chaka chikambeni chiabo ukwani tukolia lero kati yabo niko bate biruna babatemero beresene nakonyara gote yabuna mbagendere kubwatera nakone kibuna ngo cha rubali rikonyara gosukia kemelge cha ibosiane mono a chinsemecho unatokumanyigwa no muri kito kurose county ya Nyamira Paul Kapa okara bago kwana mega yokwegwo wanjuro go kinyara kaba bago chaka chi campaign rimorioka nigo abaraya baiga bagendere ko bahaba kugokera egetambukire kiga na kugikira chi propaganda cha gendere ko bachigo sara ngati bayo asetebe na gokire sana because IBC yankilire wocha kurwande keroge kyobo director koru West Mugirango abale mibande buna mubaroche gaiga bachiro so bonge elinde ko shudia certificate yane nere yumonyeroche abange batebire timbwa certificate lakini ne korokia na irwe certificate rero elinde nchikoanie keroge ke tariki 28 Asamarieta Nelson Onduko umu director Kebirigo na were create certificate nereye tuairuona iga tuigoreirwe kulingana na Daniel Otutu kurwase factory ya Nyansiongo nigo alireiranga aiseko chorwa nigara ene kibune kimeleki agie chaimba kunyara kwa bago kinya engere y'umuremi elio wekonya inchesa bali mibane nariko basaba moroche gas na bere kinko bakorere ngakie ndete moment etamuyo eyemo na ende yo mwelio ebisikina igoire kire kona abali bane bagokire sana
na ende tamu ya kabere buna ngochikosoa chi reforms ningendra ngendra ko bakore gasi kelinta akorete nkegoge kora kingo chikokore tamu ya neyo mweli ningana habo igo Nelson Onduso oyoro munyakiri gukurwase ekigwandekeria kibirigo agendere ko bagahaga gusingereranga natwe kunyara ko bagakobeko mu kyase kigwande kiga kunenchira yemo yo gusireka merigie cha kurwase orogongoro rwagusi obosombi bwe chai twa improve maradufu chai yakararire tundubali none ma tukabire pakatatu dere chai trikorara tundubali na ende karengo torengera tikogenda kuchimutu tutagete chai baza 12 yarire kurwe tundubali factory yaito mwese ko yerigereria ase yarenge no na mabati yari condemned yakuru kwa asbestos igarengo engakie yura kini bono twa yarusiri ngochiko yakora tole twa improve ri shade twa improve machinery twa improve kerense mayo bayere bwe factory yaito igo egepindi ekya kabere na botora baise kusukabuya omuremia gokie ebesa yaso mubuko na sensemo yechi campaign nigo babasemerie bali baguchinyora ko babakurwanira ekiruge kiga kwene kibinango kora bale chi campaign chomolembe obisha rira yarobono ige campaign yansire chikora chigwa kutara 28 mutinyu yosta na inde kobwa mono esoni ye korukunya matuta masaba asengo ligichikora korwa ige bwate bituo bitaro na bibere na inde byonsi na chikora chigo chigwa kwororo igongo tara tore bituo ebi byonsi tosaba bale michikora egento nare gosebia aba competitors bane una toko enda chi campaign yechi tigatokole chi campaign osoboto ereru osobwasioku na ende seke ene Kenya sae campaign una bato ire chinguru to chake campaign yaito tare stundubali elinda balimi bamanye kigwakorete gasi mbakorengereri egasi yaonere gokoni igati yabalimi habo bayikira nasaje igachinga kibacha kabene chi campaign chabo nigo baorikiro kogokiwa kwabo abayiga konyora ogwancherwa egento kolengana mu nabarabo batogire nagoteba goika abayiga bachikunyara kaba bakureni gwase chabisi eri kogendera gokinya ekemeleke gichae asebaerere oboita banyorire insire boteneri bwabo togotige mesari ibere imetwamanya koria rero ngo torecha ikigima namanya koena naye guchibesa wetere bitwaro rirakorire se factory ya Kibirigo tomo support airane round ye elinda chigotabo kibiri bitigarite inche na gesegese na kabeto moremie myaka 30 na kogoranga ya chai eribono igana dio muno umunyakero goito onyansiongo ti factory achie tororo na dinagurete yanga tare 28 abarimi bache bakire Daniel Otuto Chikura airane nyansiongo na anda chikotomente tongoro toirera abana esukuru omoremi obwate namba na inde obwate slip neke bande nero wake kura na inde nabali bande barake through proxy bancherwe ekara baralikerwa marube akoro atoni power of atoni a week before elections baleta maruba yu na abe kwase list ya register iginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugega se county ga Nyamira inchi gongoroko Polycarp okara Biamono muliketo Polycarp okara asorobotirwa senchire yobo ikirano gotigana yibono mwancho muri togendere kumulekera samangana nge tobo chori bwecha gusaba director abono babo chikweroberia na konyara gwakiro chikura starike 24 mutinyo ga 5 nalimo wekensemeria yabaschache na boigoni golitukulia rogati ya banyarugwanchiro ne kombe klikyo bochoro ne chumba IBC ane mona soko endra chikombe chiabo irukunyaro kweligerie kirogekyo aina kolekana senseme yekero kiliwa gati yabarai bali bakolekerogekyo cross factory ya Itumbe Nyamache banyaragote yabuna bero beritubo ikirana boigo abantu benseme yene mona bali minigo baburi kane kibuna kunyara gukora chikambeni chombalembe nabe wakachikora cyabwa senchira erengi yabuna bacho cyora ba director babo aho barachikobekera nimiremo asega kakemya ketatere bosi buno tokomanye gwanno muri kito juri kerubo Ekerobo chori bwa director bwa baremi becha bwabereirange nigo bari bakurigiye birogo AAS factory cya Nyamache na Itumbe babeka masakara sekyombe kyobo chori ne chimbebe kya IBC wiki yaita nabono yo mu bwabarwaniriri bekiroge kyo Dr. Abel Kenyoru nigo umerana nensemo y'abaremi asibakwanirigoro yobo chori obubura chikoba kitarike 2023 umutinyo uyu tuwache tukabeka masakara itoime itukoria ichuma na etiwa wana engineer candidate ya veire
even authority yokobori chikura chobo director asinyamache Itumbe factories tuarenge n'abalimi baita bakite ko ngama baita na ko bambe ibintu bya neme na barabwe mbabwate amaoni yabo na akorire gasi emyaka 3 ande mbarauboka bakoma bagokora evaluation mbarayibaranga maxi bamanye ingo bakwachikura ntubwate chikandidate 3 inche noyo minto mbaro babiri igo otura abantu batatu nonya nabo nigo abarimi abo bamwakira Dr. Abel Kinyorwe koko na gusaba abarimi bandi kumwakire kura boigo nigo bamukwanira amaya abeteka gukora kinga kichubura ibwaye bwamagigasi chi factory echu nare goteba muna ba minto batebire omotere gitito okorire gasi engiya Dr. Abel Kinyoru kurwa choretu chanja na kurara obosombi oborobuya na ande amapato yejibese kurusi basorete batigeire guchigoro egekogera kicho mutienyi chegire 24 ku 17 egetoto korera amaya tumente chibesa ora tumente na makora ona arara gendere go ko ekerogo tari intu abaremi ntoro chibo bebuaya na ande gotomo begetegeti ntutagete na anda gendere yona abakumurwani muraira ngora ase ngencho mugako yokorire gasi engiya setore igo na ande tora musikie kepindi kende momanya gocha korumagega ekiagera konya tuchandegete echa konya tuchandire konya twaberange go gotogora lakini omotare kitoyo tobekire chinguru konya go twari koria raisingi sana ibe lakini gato ikia siringi oshina ine abaremi abo barawa muna Kinyoru nigo basaba umurembe kwene kigwa kinga kichobo chori nabo igo gusaba abantu mbaramana gusekurwana nabakore siasa chomurembe tutokari kikura somurembe tutari kuramana tutari gusarie rieta tugokwana buya tugokwana ni buya chikura tari ubobisa chikura no koboria egasi tokorera abaremi egasi twari gusaba abarimi baminto baye gukinga kingiya tarwa gakora bochori amungi no mogotu mugako mogotu ba kechukore chamo no morembe buya utabwati magana ndi yokunereria na ndi to ndara munde chikura cyo morembe egero mugako yagende atabukige pindi ekiaye chikura chibe cyo morembe ntumana kero monto orio roche kero kireke makero chikura tiga chibe cyo morembe na okuma na nkobo kurama na nkobo morembo ingori paterigeta seni Kendizi TV Eritarian Njuli Kerubo Biyamono omulikito juri Kerubo hasoro bochurwa senchira jobo ikano gotigana yobono mwansho muligereria amenye kurwa se Kinyoro kia Nyaura ikibono ke gotoka ase ward ya Kisii Central bunge ya Nyaribari chache imeje county ya Kisii yobono barokane komoche company ya Kenya Power magajo koboka litokolia Ramambia na Konyoro Moti West moworete nyomba yabo niko chinga jabate berubuna se ke tambe company ya Kenya Power KPLC no ya rokane kombyo kwa boli kwa bigoro yo motoyo eganto bate yono kia bekira magima basaba na konike tambo Chibango kunyara kumukigwa ojia se company mega yokorokana kombia igento bagote yabona kera ko goserrio kono gochia samagmabo unatoka manyigwa roboti rwa senchira yoboime no mulikito bukoigera Buna enchere yemo yogosira abantu bamete no bolemanigo ekiombe kia Chia Love ekigitari kia serikali kurwa ense ya Amerika banyara kurwa obokonyi wechi wheelchair kuchese abantu 55 ase kirenga kiabo kirekoro kia obwanchani asa abantu bamete no bolema buna ometenli bekiombe kyo akoerera. We are a United States-based non-profit organization, and we provide the gift of mobility to people around the world who have neither the means nor the access to a wheelchair. And we are here in Kenya delivering 2 shipping containers, that's over 500 wheelchairs, to people throughout Kenya. We've been with the Western Union Conference of the SDA as well as the Eastern Conference. It's because we are called to do it by God. We are here to love God and love one another, and that's what we choose to do here at Share the Love. Igati abali bakonyeka kurwa aso murubiri yigani go bagokera obokonyo boiga ase bairera igati emechando babere bagwetera achande kire sama tuka matambe igonkwa guranse ande tikabagandira gokonya abande te banga niche bwieka Wagonjwa wamesumbuka sana, hasa kama my husband amesumbuka sana kutoka 2016 tukienda hospitali tuwa tuna haya wheelchair, but we had already
applied lakini imechelewa sana but Sechinga kiecho nigo bakambia asobokonyo wo asebagania gocha kugendereria enchiri gocha ansabande bale bamete no bole magutwara ogosemeria nabo igo kuburia ekiombekyo gocha kugenderera no bokonyi obwo mtu echa bana na sekitora se chiwiriche mtu nabona ntu tokurandi onyango terase chiwiriche ngo togosaba sponsors kanisa chionse ntu batwari baga asadi kuna tore disability na ntu batwari baga onene sabata ya mutonyara ko tokurandi abantu tubwate chingu lakini uneke umbekeka gutwa chiwiriche na tabirenga mbia bono segas bakora ale bakoto biyo se mobility la peraisi ko yandagira se ka toka tangitari po checking up or any other place soko gande kanisa awira raisi sana base mobility na tabirenga mbia bono sana yonko ira neria ngambia mono aseke ombeke ya tokonyire chinyangeji guripoteria igitaseni kya Ndizi TV Italiane Mildred Momanyi tosabo kwabiro moncho mulgira soroboti uruno roboti rwa Mildred Momanyi rubono rurengete ane mono aso konyara gokonyo ko bantu bale no bolema omurobiri yokolekana asinyagetari ya Nyonjamisho hospital siritukulia rokurwa seke ombeke mochinse mochirichi America ikono kendete gokonya abantu abange ikerengete ko chikonya abantu chimisano aiga sense ya Kenya no roboti rwa rure asembe tosabo kwabira sokuburukana ko roboti rwa asoroboti rukuboti moncho mulino nache kogochika okumanyia abuli tangani kurwa seke nyekeri Kenya hora karokeria kurense mejubarokane ko murungania na komoche kambaneria ya Kenya Power kubatakana no moto westima uyibona ba ko gwere nyomba ya basemambi ya rena gotebuna amagimabo ni garasa kongoroboti rwa senchira yoboime abamenyi be Kenya ura nigo bayichanirite egekorwa somote westima ko gwere chinyombe mambi ya rero gosangane amate kurwa senka yonsoti nigo bene kiyago utyama kweri chinga kichyo gekorekyo gyakorekana ndeno gokumyo konene ase mambi ya rero wetera se moto o Kenya Power bwestima igo gwere nyomba jinsa 12 eitu abere to ko report botambe ingaga kitokonyo moteno ura go to gwero to sambe lakini rero ga yare go takobo go kumyo konene kanga abantu baito tima eti bono gese bali usenya gitari go se mote moje mechana nyorega ibona yegosa muchuko go fuala mambi nanyo ramna omuteni chiwa chose ya tore manege naona ukwana iga muchone bantu mbayo abana yo mluka gonspy baka bachokoro singa kiechibo igo nigo ya matianga boyene kebuna nigo wa roche moto yokorekana kogwa asiba begete oroboti goika service ya Kenya Power to iga gore main estimate ire ta iga bwan soti utira oitu report 3 phase itu report over period of 3 years tokuna koenda nomba nabanyene nyombe bagwereire toko report nonya nabo nigene kia senka yayo moto westima ko butoka chinga kierera obwobo egekoro bunekyo korekana senka yaye na injiri mbwate kesi mwane omoto uriyo ko be kesi mwane isiko na orogo butoke tensiberane tiripera na report ri maragoire sana lakini ntwana ko barra emiake yange tategweta ono twasinyiru ko understand na ki inki tu abwenerete gokora goetani koire report ase Kenya Power na ki emete ne bwata magoso twarori ne butogete paka ya chiri guikereke wango ekugwera chinyomba ibere bono iga chibwaya 3 phase igire ire chinyomba cha chi family ibere igoro abanyene batama batawigeti yanga mambi komine ibero butuko gesunte ego tukumeti Kenya Power ngazi kigo ja yakore kyera into what we could have done best no ko report na ki estime metene butogete nko nigo batsendi wa Kenya Power bwa mochigwa asaba menyi benseme yewe murunganire getamo kirogotemo kigwa erio gukora amonchori yo motoyo nigo bene kyago goroboti ese kigetambe kimyaka 3 asa korende batranya bakonyi goika konyora makwa yo timanyi dinga Kenya Power batete tumali akimanyocha gokoligazi ikinige ntutu alipotiri over 3 years to rein record to have reported lakini mbanya correspond bakabona just imagine tu alikuja kuyera nyomba asibu Kenya Power nete hiyo nonya nabo niga bamenyi batigene chitangutangu asabatari na kyambo linge chambo kiro kike wenete ko imokigwa bono mote ogwete chinyomba cyetu cyasalikire ebintu byetu byasalikire ntumanyi tige ntutogokora bono kobora nigo watikira se kampuni ya Kenya Power
gwikerana asenseme iyo nako bakonya nabo igokweneke buna ebikore buni ebiti biri gukweneke ochia sama tukare bosio ko gaki Kenya pa watokonya tororera mabira ase mwanyorire report yenga bune minyoka bwango nagokonya ekiagere eyene rotenchembe ekoba ase ebinyoro ekoba ase mwanya bantu ko report ya egetisani kyao nambe ya Makiandizi TV ereteriane Ogake Damaklin Bibono mulikito sorobochi rwa senchira yobo ikirano yoganderete konyara maigerio senchira yobo megotigana yibono mwancho muligerere ni gobono aboroki obagendete koroki omanyi bwabo anamono gwetera somoro bilio CBC yibono nyarre koroki staranta nabo gonebye go byabana asitukulya rero aboroki wa kurwa aseskuru ya Mwangaza Talanta yogo toka chinsemo cyo gembo ni go boroki omanyi bwabo anamono asemuro bilio CBC ase obunyangongo obukonyara korekia ose korokia ebiye wabyabo unatokumanyigwa no muri Keto Dipona asanya Enseon kunyora chisemi ase chuskuru Imeye skuru ya Mwangaza Talanta ayaigangati ya maigerio yogo kinie byegwa na gusegeta aborokiwa Aso kubwaterana buna abayiboli beskuru yiwe nigo batwara umuyega bwoko bakirori aso gukina kwebyegwa asabana babo Tukolya rero twabate open day erinde abayiboli bache barureki abana babo bago Grace nonyana abantu bare in the surrounding ko togote CCTV mbiyamona sengi chumatu talera aya mwarorire aseskuru na rotogo kora kiri ingaki gusangana gati yaborokia niga bayengane yegokoboko kuwatekana nigereye ngencenene abana kubagenderete gukina Talanta impegerero mwana ko gotora concentration yingia ase bintu biriaba abakora including na masomo sawa soma kote mali ko concentrate ilindanya ali ko improve as a person akine kama yete na nkia abakora so ni kwa in future senge chaba nduna bangi to bwate chi dream isko ga tukana to kwikirani nane twanyara kwa to kwikirani komenta nayo niga abayiboli bali eira yogo chikoinekianga abana babo nkwegendereria bali asebyegwa aho ili banyari goikirania chindoto chiabo asa marieta ngo kuntu bya kinyanaro ni gombe to mwana asesku ya Mwangaza Talanta Academy oyo go tiesebra ekenege ndege tanga na go kire na kora mwana misiko go tiesebra ni go matenga na basata ba tiesa lakini asiboni atini ko chikotigera ngai ngo chindo ko bangu ene kinga na mombe kire support agendre muntu taji kunyara kugo tigera ngega amaigere ya igani gagenderete gukonya abantu bonsi abuberi nokugania ko gwesegeta na kwegendereria asebyegwa ao Global Talanta inasaidia gukonya bonsi abasare abangina abagaka onye kutete kulan askiri usonye kukwate kipawa chochote kuja pale so we are all round bonsi totete gukonya rinde bakini ebyo bano nare kwateria beburi bari isiko gari ondo kwese gweto kwirania skuru ya karatiro mweburi gone ne kitase skuru kanyara kubaingo soma na bana bane ande twakorira malagara Ginko ripoteria egetaseni kiao nambe ya Makiandizi TV kurwase skuru ya Mwangaza Talanta inse ya Global Talanta Organization egotoka chinsemo chio gembo miye county ya Kisii eletaria nenkoro kwa Dipon asanya Timati muna Dipon ningi kia koko kia senseme yo na okoroso wei chabati timati ko seno kwa weje drum oseno kufugia keyboard wanga sebone rebotu kone chabati chiaba ko kiri talimangana Gotigana yo First Lady Rachel Ruto litukole bono ni ganyara kwigora bene nyagetari ya Mama Rachel Ruto Maternity Hospital yibono yeguru chinsemo chirije county wazini gisho kokona kore nsemo nyara kuboli ya abantu kone kibona kweli kibale bega sekadi ya Shiva
unanchire muyo kenyara gukinia ebirengo byobo cheruno na boni ganya regoteuna ine nchire muranyara gukinia anse moyo bo chuna goteune kandi ya shivu ne webwata mayago chia sobo koleri ana boni gate bire nagendere kubwatsia serikali kone kibuna ngwekeraniro murobelio Universal Healthcare UHC oyo atebiranyara gokonya na konyorobo gwenia bwankigima asense ya Kenya. Our national healthcare journey has been long, expensive, and sometimes out of reach for many Kenyans due to geographical barriers and income disparities across the country. Kenyans have consistently requested that healthcare services be the most desired public service. Indeed, the projects that we launched today provide a resonance between the bottom-up economic transformation agenda healthcare pillar and the Nguzo Kumi manifesto by Governor Jonathan B., which gives top priority to the provision of quality and affordable healthcare. This is a significant step in realizing the Kenya Kwanza manifesto commitment to achieving universal healthcare coverage by integrating technology for healthcare delivery and fully functional primary healthcare mechanisms, including preventive, promotive, curative, palliative, and rehabilitative services. We urge the residents of this county to embrace the rollout of the Social Health Insurance Fund, which will see all Kenyans access quality health care without exclusion, in line with the policy of leaving no one behind. The national government bottom-up economic transformation agenda, BETTER, has listed healthcare as one of the key pillars towards the responsibility of our nation. The county of Uasin Gishu continues to be a leader in this sector, and I must congratulate the county government and private sector for the rich investment you have made towards the health of Kenya. Na chinga kesho igomo governor of county Uasin Gishu Jonathan B ni gonera nyarega ko bokengani jina gotebuna pagendere kubwatsia chinsemo awana ko ne kibuna chinga tari chekero nchibe chikwa wacho krego se county Uasin Gishu ni go chinga Jonathan B abereka gotebuna amangana ninge tobo chenu na wento ko go musali bosio serikali ya Kenya Kwanza na gotebuna pagendere kubwatira na sobamo eriko ne kibuna morobeli yo ubobweni bwankigima Universal Healthcare konyaro gwikiranwa n'abantu bonsi. We are committed to universal health coverage, ensuring affordable health quality services to all. Our healthcare strategies aims to establish a model hospital in each of our 30 wards, a plan that requires a robust support. Your Excellency, our 2005 community health promoters will also be integrated with a facility like Mama Rachel Hospital to facilitate referrals needing specialized care. My administration has stabilized the provision of essential drugs. It is currently enhancing our healthcare infrastructure, a move that requires additional support. And the Social Health Insurance Fund, Your Excellency, the very best thing that has happened is because we have 3 funds in it. One is called the Primary Care Fund, yenye itashughulikia the hospitals, the dispensaries, the health facilities zenye tunaita level 2 and level 3. The other one is the Social Health Insurance Fund, ile tulikuwa tunaita NHIF. And now we have the Chronic Illness Fund. Everybody will be treated. If your card for social health insurance haifikishi pale, then we have a fund called the Chronic Illness Fund. We will not go into harambes again. Serikali ndio itakusimamia hata ukiwa na hiyo ugonjwa. Na gotigana yumoncho ndade kombo kansemende ye chigosori tuna kumira ko murekera ebimirano bya chigosori sasa county ya Gucha ebono bya bigokolekana sari tukolera chitimu aho nchanya chiko gosoria na konyara go kole bya gaje skuru chingamane skuru ya St Angela Sengra ebono ya kole bya ase omupiro lyo volleyball na boy gobono skuru ya machongo secondary ya kole bya ase omupira abwa magoro na boy go na gakero ELSK ngaje skuru chia kole bya sari tukolia lero hane mono ekero kali bagandete ko irobero bikara no go chia second go kende ya county championship tonyore chibichicho na mari kurwa sensemeyo ya Gucha. I'm Noel Auma from Sengera Parish. I'm the captain of the team. I feel so happy
We are the winner. Okay, I can say the team that we played in the final was kind of tough, but we managed to win. I'm Mr. Moffat Ondara. Okay, all I want to say that I knew my girls will win because they have done enough preparation. Okay? Yes. And what I'm going to tell you, you are the best. We have no other school that is going to defeat other counties. Yes. Yeah, so it's a walkover. Our aim at the national. Safari haijakuwa rahisi. Umeshinda hii timu inaitwaje? Tuko happy sana manze. Safari haijakuwa rahisi lakini tunaenda wapi? Majina ni Mr. Bagaka Chafet, mwalimu katika shule ya upili ya Machongo, pia coach wa Soccer Boys. Safari haijakuwa rahisi. Tangu tumeanza subzonals, timu zimejiandaa kabisa. Lakini hata sisi tumejiandaa vilivyo because sisi tumekuwa tukitrain tangu last year mwezi wa 6 tulipoyaaga mashindano ya county competitions. Last year county competitions we played the semi-finals against Omwari. We lost on a penalty shootout, and then tukacheza playoffs tukashindwa na Ndonyo. Then finally Ndonyo proceeded to the regionals. And it's our hope this year that we are going to come out very successful and represent Kisii County at regional level. This is the first time we are going to award prizes, and I think the competition has changed. In fact, the tournament for secondary schools championship has gone a notch higher. Especially the competition we have had today, they are of at the highest standard level we have never witnessed here there before. We hope they will compete well, given time to represent our sub-county, that is Uguja, at the sub-county level that will be held at Induru Boys High School, starting from the 18th to 21st of this month. Chumuli nyirabono chigosori cha nationals secondary chira chikokolekana menye county ya Kisii sama tukale bosi umwe chumuli geligono county ya Kisii na takwero libekirano wasogo chigotwara chitimu skuru ao secondary aigase county ya Kisii na kitoro chegetika ligya stadium kere chimbera korosugwa elikone kwa chigosori echo chikokolekana aigase county ya Kisii wekirabu umwe chumuli gelia kubotekana nebirono nko yakuru musumole mangana majya senchire yobo ikirano bya munasoko nyarago cyarago tengera ndizi TV ali mone mesi mangana majya chinse chigobono chibono margo bali tukeriga lya juma ine toma nitukuri juma na enda SMS ya mangana majire to bwatera nego tera somono we manyiryo iga koro kwa Lydia Mose koro kale Petro ne Mokera ana kichibi chamone gwache wekere a senchire wanda semelia mtandao Facebook Ndizi TV News digital na bagen semelia YouTube Ndizi TV News. Topase kwa bago tobo atokotera se website yetu na www.ndizitv.net utukobya literana nchi nkoro kwa Vincent Onyancha.